Amerikamiut isertortumik paasiniaasartuisa nunarput ukkatarinngikkaat ilimagineqarpoq. Nunamili maani tiguaaniartoqaleratarnissaanut politikerit innuttaasullu piareersimanissaat kilitsissiatut paasiniaasartuusimasup oqaatigaa. You don't forget the life jackets. Naalakkersuisut ilungersunarluinnartumik tigusisariaqarneranut periarfissaq 5 procentiuvoq. Taamaammat pilersaaruteqartoqartariaqarpoq. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. USA-p isertortumik paasiniaasartuisa Kalaallit Nunaat ukkatarinngilaat. Tiguaaniartoqarnissaanulli naalakkersuisut sillimaniarlutik pilersaaruteqartariaqartut Amerikamiu kilitsissiatut paasiniaasartuusimasoq taama siunnersuuteqarpoq. I worked in naval intelligence. Malcolm Nance Amerikamiut sakkutuuini attaveqaatitigut paasiniaasartuusimavoq. Maanna tusagassiorfimmi MSNBC-mi paasiniaasartutut atorfeqarluni. Donald Trumpip præsidentiunerata ulorianarnera pillugu atuakkiani arlalinnik atuakkiortuuvoq. I'm a spy that talks on television. Kilitsissiaavunga fjernsynikkut TV-kkut oqaaseqartartoq. Piviusoq oqaluttuarissavara, suullu takusimanerlugit oqaluttuarissavakka. Nammineq misigisimasakka aallaavigalugit. Full body of experience. Isertorlutik paasiniaasartut nunatsinni innuttaasut pillugit paasissutissanik katersisut nutaarsiassaqartitsiviup Wall Street Journalip maajip qaammataani allaaseraa. Tamatumalu kingunerisaanik nunani assigiinngitsuneersut tusagassiorfiit tamanna eqqortuuneranik apeqqusiipput. Malcolm Nancep qularinngilaa USA-miit politikkikkut Kalaallit Nunaat tiguarniarlugu sulissuteqartoqartoq. Taamaattorli nunatsinni kilitsissiaqarnera ilimaginngilaa. Malcolm Nancep kalaallit isumaat internettikkut siammarsimallutik pissarsiassaammata aamma Amerikamiut sinniisoqarfiata naalakkersuisut assigiinngitsut ataatsimeeqatiginissaat aaqqissuussinnaammagu nunap 57.000-inik innuttaasoqartup kilitsissiatut suliaqarfigineqarnissaa pisariaqarsorinngilaa. Amerikamiummi kalaallisut paasisinnaanngillat. Find me an American that speaks Greenlandic. Neither. You're not gonna find them. Amerikamiumik kalaallisut oqalussinnaasumik nassaarit, taamaattumilli nassaassaqanngilaq. Kilitsissiat atorlugit nunarput nakkutigineqalissappat russit, Kinamiut allallu USA-mut siooranarsinnaasut nakkutiginerinut nukiit atorunnaarlugit Kalaallit Nunaat isertortumik paasiniaavigisariaqassavaat. Tamassuma pinissaa ilimaginngilaa. Isertortumimmi paasiniaanermi paasissutissat pissarsiarineqartut atortorissaarutit sillimaniarnermut atugassaraluit atorneqartariaqassammata. Nunatsinnili tiguaaniartoqalerataarnissaanut politikerit innuttaasullu piareersartariaqartut ilungersunarluinnartumik erseqqissaatigaa. It's like going out to sea on a fishing boat. Aalisariarnermut assersuutigisinnaavat. Nuummiit Maniitsumut angalassaguit silap qanoq innera umiarsuarlu ajunnginnersoq eqqarsaatigissavatit. Aamma annanniummik nassataqassaatit. Naalakkersuisut ilungersunarluinnartumik tigusisariaqarneranut periarfissaq 5 procentiuvoq. Taamaammat pilersaaruteqartoqartariaqarpoq. Nunarput USA-mit tiguarniarneqassaguni sakkutuut 200, 300 akornanni amerlassusillit atorneqartariaqassasut taassuma nalilerpaa. Tamannalu pissagaluarpat innuttaasut aqqusinermi akerliussutsimik takutitsinissaat kaammattuutigaa. Donald Trump has made a decision that he's going to have it. Donald Trumpip Kalaallit Nunaat perusullugu aalajangerpaa, tamannalu ernumagisassaavoq. Perusunngisatuaa tassaavoq illoqarfik nunaluunniit akerliusoq. Want a display of rejection. 100% following the orders. Isertortumik paasiniaasartuusimasoq maajip qiteqqusimalernerani Nuummiippoq. Nunatsinni 1700-kkut naalerneranniit 1900-kkut ingerlanerannut inuit itsarnisat niaquisa saarngi, saarngi timiilu paniinnarsimasut 2000-it missaanniittut qasuersaarfiiniit peerneqarput. Ilaatigut Danmarkimut misissuassanngorlugit nassiunneqarlutik. Misissuinermi pisut nuanninngitsut DR-ip piviusulersaarusiaani nutaami qulaarneqarpoq. Oqaluttuap oqaluttuarineqarnissaa ilumoortumillu paasineqarnissaa pingaaruteqartuusoq Ilisimatusarfimmi ph.d.-nngorniartup Sara Næss Elleskovip oqaatigaa. Taassuma Kalaallit Nunaanneersut inuit itsarnitsat siornatigut maannalu ilisimatusaatigineqartut pillugit ph.d.-mut suliniummini misissorpai. Uani assimi qiterlermiittoq nakorsaq Søren Hansen inuit 1885-ip missaani inuusut pissusaat pillugit misissuilluni katersisoq assilineqarsimavoq. DR-ip piviusulersaarutaa pingaaruteqartoq Sara Næss Elleskov aamma isumaqarpoq. Avannaata Kommuniani borgmesterip qeqertap ikerisaallu akornanni nutaamik aqqusinniortoqarnissaa takorloorpaa. Qeqertamit Ikerisamut silaannakkut isorartussusaa kilometerit 40 missaanniippoq. Timmisartut qulimiguullillu aallarsinnaasannginnerannut ilaatigut sila peqqutaasarpoq. Imaatigummi angallannermi Nuussuaq uiarlugu qatsungaannarneq ajorpoq. Immaqa allamik periarfissaqanngilagut pitsaanerusumik, borgmesteri oqarpoq. Sukkut aqqusinniortoqassanersoq qanoq akeqarlunilu isorartutigissanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Misissueqqissaarnerilli ukioq manna aallartissasut borgmesteri oqarpoq. Illoqarfinni inoqarfinnilu Tusassip qaammataasatigut attavi suli maannamut attaveqanngitsut Tusassip nalunaarutigaa. Ittoqqortoormiini Nipituffimmi Savissivimmi Qaanaami Siorapalummi Tasiilami Isortumi Kuummiuni Sermiligaami Tiilerilaami Kulusummilu najugaqartut sianersinnaanatillu internettikkut attaveqarsinnaanngillat. Tusassip ajornartorsiut erngertumik iluarsiniarlugu suliffeqarfimmi upalungaarsimasuni sulisikkai tusagassiorfinnut nalunaarummi allapput. Sumiiffiit pineqartut attaveeruttut nalunaaqutaq 10.30 Tusassimit paasineqarmat nunani allani suleqatit peqatigalugit ajoqut ujartorneqalerpoq. Tasiilami peqqinnissaqarfik attaveqartoq kiisalu atuisut raatiumut TV-mullu attaveqartut timmisartunulli Aasiaat Radio, Aasiaat Radio. Sinerissamilu raatiu attaveeruttut Tusass aamma ilisimatitsivoq. Qaammataasatigut attaveqaqqilersoq Tusass ualilluinnartoq ilisimatitsivoq. Attaveerunnermut suna pissutaanersoq suli ilisimaneqanngilaq, taamaattoq attaveqaatit tamakkiisumik suli aamma ingerlalinngitsut nalunaarutigaat, ajornartorsiulli maanna aaqqiiviginiarneqarpoq. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Gazami meeqqat nakorsaata uiatalu nakorsap pilattaasartup meeqqatik qulingiluat tallimanngormat annaavaat. Angerlarsimaffiammi Israelimiut sakkutuuinit qaartartumeerneqarpoq. Israelimiut sakkutuui aassunneqisumik Gazami Palæstinamiunut qaartartumeerisaqattaarlutik saassussisaqattaarput. Gazami nakorsap Ala al-Nassarip napparsimavimmi sulinerani angerlarsimaffia Israelimiunit qaartartumeerneqarmat qitornani quliusuni qulingiluat annaavai. وزوجها بين الحياة والموت. Guutimut nukissamik tuneqqullugu qinnuttarparput. Inuup kialluunniit misigisassarinngisaanik misigisaqarpoq. Nakorsap Ala al-Nassarip uia qaartartumeerinermi aamma ikilerneqarpoq. Inuuneralu ulorianartorsiorluni peruluttut uninngavianiittoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Qitornaanilu kiserngoruttoq 11-nik ukiulik Adam qaartartumeerinermi aamma ikilerneqartoq BBC-mit allaaserineqarpoq. Nakorsap ningaava pisut pillugit ima oqaluttuarpoq. حاولنا ما بين الأنقاض إنه إحنا ننادي مين حي. Qarmakut ataanni ajunaarsimanngitsunik nassaarniarluta ujaasigaluarpugut. Jubran allallu suaartarfigigaluarpagut, kisianni akisoqanngilaq. Meeqqat katillutit quliupput, qulingiluat tammaavagut. Qulingallu Adam ilagivara, meeqqat suaartarfigigaluarpakka akisoqanngilarli. في حدا هين؟ Taavalu timersornermut. Kujataani arnat angutillu arfininngormat nukittuneqqusaapput, tassani Kalaallit Nunaanni arnat nukittuneqqusaammata oqimaannermi Nivikka Joelsen nunatsinni arnani nukittunerpaatut imminut taasinnaanngorpoq. Arnat nukittuneqqusaammata. Arnat pingasuuvugut. Oqimaannerni tassa 81 kiilut sinnerlugit oqimaassusilinni Nivikka Joelsen Qaqortumeersoq Kalaallit Nunaanni arnani nukittunerpaatut imminut taasinnaanngorpoq. Nassuiaruminaatsilaarpara suli piareersarnera sivisunikuunermut, taava nuannerpoq soorunalimi. Maannangittorujussuuvoq. Kujataani nukittuneqqusaatoqartarnera Qaqortumi siorna aallartippoq. Narsami arfininngormat taama aaqqissuussineq iluatsilluartoq aaqqissuusoq Qillaq Poulsen oqarpoq. Isumaqarpunga una suliaq imaannaanngitsoq, unammillernartunik ulikkaartoq naammassilluaripput, siulersuisuulluta taavalu aamma kajumissutsiminnik sulisut. Taakku ataatsimik isigalugu assorujorujussuaq torrappoq ingammik una immikkuullarinnera Narsamiinnera. Taanna pikkunarluni nuanneqaaq. Nukittuneqqusaatoqaraangat arnat angutillu qanoq oqimaatiginerat apeqqutaalluni unammisoqartarpoq. Angutini 105 qulaallugu oqimaassusilinni Narsameersoq Kenneth Djærhus ajugaavoq. Arnani Qaqortumeersut Nivikka Joelsen aamma Sofia Rosa Jakobsen unammeriaatsini assigiinngitsuni unammimmata katinnerani Nivikka Joelsen Kalaallit Nunaanni arnani nukittunerpaanngorpoq. Dødløfti taanna pissanganarnerpaanikuuvoq uannut. Iluamik imatorujussuaq trænernikuunnginnama uanga isumannik. Taamaammat taanna pissangaginerpaanikuuara. Oqimaatinerpaani peqataanermini tassa taama imminut taasinnaanngorpoq oqaluttuarisaanermut Kalaallit Nunaat tamaat nukittunerpaanngorpoq Nivikka. Siorna arnat angutillu Kujataani nukittuneqqusaammata Nivikka Joelsen aamma arnani oqimaannerni ajugaavoq. Ukiut kingullerminngaanniit sungiusannginneruvunga. Nuunuutiga novembarimi annaanikuugakku. Taamaammat sungiusarfeqannginnikuuvunga tassani. Tunniutiinnarusussimanngilarli. Tunniutiinnarnanga peqataanera taanna tulluusimaarutigeqaara. Aamma maani avatangiisiginnermut, tapersersortiginnermut anguara. Nukittuneqqusaanneq paasisaqarfigerusukkaanni Facebookimi qupperneq Kujataani nukittuneqqusaanneq iserfigineqarsinnaavoq. Sisimiuni Ice Troll Halvmarathon 2025 ippassaq sapaammi ingerlanneqarmat peqataasut hunnorujungajaat arpaqataapput. Aaqqissuussaq iluatsilluartoq aaqqissuisut SSP arpattartut naliliipput. Sisimiuni arpatsitsinermi isorartussutsit pingasuupput. 5 kilometeri, 10,5 kilometeri kiisalu 21,1 kilometeri. Arnani halvmarathonimi arpannermi Iima Gram ajugaavoq. Tulliulluni Stine Marie Sejersen, Rikke Niebuhrilu sukkanerpaat pingajuattut apuulluni. Angutini Pilutaq Berthelsen ajugaasuuvoq. Rasmus Weibull tulliulluni Anton Abrahamsenilu sukkanerpaat pingajuattut apuulluni. Ice Troll halvmarathonip aaqqissuunnera iluatsilluartoq aaqqissuisut SSP arpattartut naliliipput. Kajumissutsiminnik ikiuuttorpassuit ajugaasut pinnatassaqartinnerannut eqqugassanillu aningaasaliisut aaqqissuisut qujassuteqarfigaat. Aaqqissuussap aappaagu aamma ingerlanneqarnissaa neriulluarfigineqartoq aaqqissuisut aamma oqaatigaat. Kunngip inuiani nutaarsiassaatigut taakkuupput, unnussiorluarisi.